Helo, mae Langell dwi a fi sy'n chwarae cymeriad Nancy. Mae wedi bod yn brofiad arbennig cael dod i nabod Nancy fel cymeriad a dros y flwyddyn a hanner dwytha ers i mi ddechrau dod yn rhan o'r prosiect yma. Just cael gwybod cymaint amdani, mae'n gymeriad mor ddiddorol na do'n i ddim yn gwybod cymaint o hynna amdani cyn cychwyn. A just yr cyfoeth yma o wybodaeth amdani o ran llyfrau, recordiadau, a mae just, os o'n i wedi bod wrth y modd yn ei chyfarfod hi, go iawn. A mae yna just gymaint o wahanol agweddau i'w chymeriad hi, sy'n gallu bod chydig yn gymleth hefyd, trio gweithio allan pwy ydy'r ddynas yma, a'i hoelio hi lawr. Di ddim yn rhywun sy'n licio cael ei hoelio lawr, ddim yn meddwl. Ond mae yna just cyffro a cymaint o ryddid yn hynna i gallu creu hi o'r newydd, a gobeithio bod ni'n driw iddi hi.